Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va voir le chapitre numéro 2 qui concerne les caractéristiques des distributions à un seul caractère. Dans le chapitre précédent, nous avons présenté les différents tableaux et graphiques des distributions à un seul caractère. يعني في ال chapitre اللي فات كما شفنا les tableaux et les graphiques qui concernent un seul caractère. يعني في الطابلو ديالنا ولا في الجرافيك ديالنا ديما تنديرو l'étude ديال caractère واحد. Ces outils permettent de donner une première image de la distribution. يعني تعطينا واحد الصورة أولية على la distribution والتوزيع ديالها. Cependant, malgré le caractère rigoureux de leur construction, elle autorise une part de subjectivité dans l'interprétation. Bien sûr, في الطابلو ولا في les tableaux ولا في les graphiques كل واحد منا تيدير القراءة ديالو على حسب هو شنو تيشوف، وهذا تيخلي واحد ال problème ان تيخلي la lecture ديالنا ou bien l'analyse ديالنا تتكون subjective، يعني على حسب la vision ديال كل واحد منا. Dans le présent chapitre, nous allons exposer les méthodes et les outils qui permettent de synthétiser et de résumer les informations statistiques relatives à un seul caractère de manière plus objective, et ce à partir du calcul d'un certain nombre de paramètres. Alors, في هاد la partie اللي غنشوفوها اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا les paramètres اللي غادي يخليونا اننا ن résumer les informations، لان حنا فاش هضرنا على la statistique وعطينا définition ديالها قلنا c'est un ensemble de méthodes de classement et de synthèse، يعني تيكونوا عندنا واحد les informations كثار ولكن تنقدروا اننا ن synthétiser هم ون résumer هم في واحد l'information اللي هي واضحه وتكون objective باش ما يطراش لينا كما تيطرا في la lecture ديال les tableaux ولا ديال les graphiques. Ces paramètres portent le nom de caractéristiques. Alors هاد les paramètres، هاد المؤشرات اللي حنا غادي نحسبوهم ونشوفوهم، le nom ديالهم c'est, on dit, les caractéristiques. Il existe deux types de caractéristiques. كاين جوج الانواع ديال les caractéristiques. Il y a les caractéristiques de tendance centrale ou bien de position et il y a les caractéristiques de dispersion. Alors bien sûr ما كاينينش غير هاد les caractéristiques، ولكن في ال cours ديالنا وفي ال programme اللي غادي نشوفو غنشوفو غير جوج الانواع ديال les caractéristiques: les caractéristiques de tendance centrale ou bien de position et les caractéristiques de dispersion. Alors غنشوفو بوحده بوحده. غنبداو ب ce qu'on appelle les caractéristiques de tendance centrale ou bien de position. Ce sont des paramètres qui permettent de caractériser le centre de la distribution. Elles permettent de donner un ordre de grandeur de la série. Alors, هاد les caractéristiques de tendance centrale تيساعدونا على اساس اننا نتعرفوا على ال centre ديال ال distribution ديالنا ولا تنتعرفوا على la position، يعني تنتعرفوا على اول واحد، اكثر واحد، اقل واحد، يعني تعطينا les informations على la distribution ديالنا. Plusieurs paramètres peuvent remplir cette tâche. On distinguera entre autres le mode. Bien sûr, il y a plusieurs paramètres de tendance centrale ولكن حنا ما غنشوفوهمش كاملين. غنشوفوا le mode, la médiane, la moyenne arithmétique et les autres types de moyennes. Le mode. Le mode d'une distribution statistique noté MO est la valeur de la variable qui correspond au plus grand effectif ou bien la fréquence relative la plus élevée. Alors la notation بالنسبة le mode تنوطو MO mode، يعني تناخدو جوج ديال les lettres الاولين، ال M و ال O، MO. Alors, c'est quoi le mode? Le mode, c'est la valeur de la variable، هي القيمة ديال la variable، يعني تنعنيو ب la valeur de la variable هي ال modalité ديالو qui correspond au plus grand effectif, ça veut dire اللي عندها أكبر effectif ou bien اللي عندها la fréquence relative la plus élevée، لأن ممكن أن نلقاو ال mode ب les NI، يعني l'effectif، يعني les fréquences absolues، ou bien ممكن ان نلقاوه ب les FI، يعني les fréquences اللي هما relatives. Et bien sûr راه كاينه relation بيناتهم، لان بطبيعه الحال يعني la valeur ديال ال variable اللي عندها اكبر effectif راه automatiquement راه هي اللي عندها اكبر fréquence، لان حنا ملي تن calculer les fréquences relatives شنو تنديرو؟ تنديرو ال NI على N، يعني ça veut dire شحال ما كانت l'effectif NI كبيره، automatiquement بان la fréquence relative غتكون كبيره، يعني اكبر effectif غتكون هي اكبر fréquence relative. Certaines distributions peuvent présenter plusieurs modes, on parle alors de distribution plurimodale. Alors هاد الحاله اللي تنهضروا عليها انه ممكن يكون عندك بزاف ديال les modes، يعني يقدر ما يكونش عندك غير mode واحد، يعني يقدر يكونوا جوج، ثلاثه، اربعه على حسب الحاله. وممكن في بعض الحالات ما تيكونش نهائيا le mode كي بحال نشوفوا في les exemples ديالنا. Alors غنبداو ب le cas d'une série statistique. Une série statistique تتكون عندنا واحد ال série ديال les chiffres ou bien ديال les nombres. كما تنشوفوا هنا، on a une série ديال les chiffres. Alors l'ensemble de 2, 2, 5, 7, 9, 9, 9, 10, 10, 11 et 12. Alors ici بالنسبة لنا خصنا نلقاو le mode في هذه الحالة هذه. Alors هنا عندنا جوج تتعاود جوج ديال المرات، خمسة مرة واحدة، يعني تنشوفوا التردد. داكشي علاش on dit la fréquence، on dit la fréquence la plus élevée، يعني اللي عنده اكثر تردد. هنا بالنسبه لينا جوج تتعاود جوج المرات، خمسة تتعاود مرة، سبعة مرة واحدة، تسعود تتعاود ثلاثة المرات، 10 عندنا تتعاود جوج المرات، يعني عندنا منها جوج، 11 مرة واحدة و12 مرة واحدة. الا شفنا هاد l'exemple هذا غنلقاو بان 9 هي اكبر valeur عندنا تتعاود، لان هي تتعاود ثلاثه المرات اكثر من الاخرين، يعني عندنا l'effectif ديالها، يعني الا هضرنا en termes d'effectif بالنسبه لنا 9 عندنا منها ثلاثه، جوج عندنا منها جوج، خمسة وحدة، سبعة وحدة، 10 عندنا منها جوج، 11 عندنا منها وحدة، و12 عندنا منها وحدة. Alors شكون اللي عندنا منها بزاف تتعاود بزاف؟ هي 9. Alors بالنسبة لينا في هذه الحالة le mode est 9. C'est bien. Alors la plupart الخطأ اللي تيرتكبوا تيسحبوا من ال mode هي أكبر valeur. ما تنقولوش أكبر valeur، تنقولوا la valeur la plus fréquente، يعني la valeur اللي عندها أكثر تردد، ou bien اللي عندها أكبر effectif، يعني اللي عندنا منها العدد بزاف. Alors بالنسبه لينا في هذه الحاله راهي هو le mode ديالنا هو 9. ندوزو l'exemple الثاني. L'ensemble de 3, 5, 8, 10, 12, 15, 16. عندنا هاد ال série statistique اللي فيها هاد les valeurs. Alors بالنسبه لينا كل وحده من هاد les valeurs هادو عندنا منها وحده، يعني la fréquence ديالها واحد، واحد، ثلاثة، واحد، خمسة عندنا منها واحد، ثمانية عندنا منها واحد، 10، 12، 15، كلهم واحد واحد واحد، يعني ما عندناش شي valeur اللي تتردد أكثر من الأخرين. Alors الا طحتي في هذه الحاله لقيتي بان les valeurs ديالك ما كاينه حتى وحده فيهم تتردد اكثر من الاخرين، يعني كاملين عندهم نفس التردد. Alors dans ce cas y a pas de mode. في هذه الحاله راه ما عندناش نهائيا le mode، كما قلنا هنا pas de mode. نشوفوا هذه الحاله الثالثه ou bien série الثالثه. Alors في هذه la série هذه عندنا هاد les valeurs 2, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 7, 7, 7, 9. Alors هنا 2 عندنا منها وحده، 3 عندنا منها وحده، 4 تتردد ثلاثه المرات، 5 جوج المرات، 7 ثلاثه المرات، و9 مره واحده. اذا les valeurs اللي تنشوفهم اللي تترددوا اكثر شكون هما؟ هما الربعه والسبعه. شحال مره تتردد الربعه؟ ثلاثه، والسبعه كذلك نفس الشيء، la même chose. اذا بالنسبه لنا هنا les valeurs اللي هما عندنا عندهم اكثر تردد ولا اكبر effectif هما الربعه والسبعه. شكون فيهم le mode؟ Alors هنا بالنسبه لينا ما نقدروش نقولوا وحده منهم، علاش؟ لان بجوجهم عندهم نفس التردد، هما اكبر valeur تيترددوا، ولكن ماشي اكبر، اكثر valeur تيترددوا، باش نهضروا ب des termes اللي هما اصح. عندنا هادو les valeurs اللي هما عندهم اكثر تردد، ولكن بالنسبه لينا بجوج عندهم نفس التردد، يعني 3 3. اذا بالنسبه لينا بجوج غيكونوا le mode. Alors في هذه الحاله هذه عندنا جوج ديال les modes، ce qu'on appelle bimodal. On dit في هذه الحاله bimodal. Alors كما شفنا هنا ممكن نقولوا plurimodal، ولكن plurimodal تيكون عندنا بزاف. Alors الا كان عندنا mode راه عندنا un seul mode، ولكن الا كان عندنا جوج نقدروا نقولوا bimodal، ou bien الا كانوا عندنا اكثر من جوج، يعني 3، 4، 5، on dit dans ce cas plurimodal. Alors باش نريزوميو، بالنسبه le mode ممكن يكون عندك واحد، ممكن يكون عندك جوج، ثلاثة، أربعة، وممكن نهائيا ما يكونش كبحال هاد الحالة اللي شفناها. Alors هنا شنو خصك دير؟ خصك تقلب على la valeur ou bien les valeurs اللي هما أكثر تردد، وسهل أنك تلقى le mode ديالك. Alors on passe maintenant pour le cas d'une variable discrète. Ça veut dire إلا كان عندك un caractère quantitatif discret، كيفاش ممكن أنك تلقى le mode. Alors le mode في هذه الحالة c'est très simple et facile à trouver, qu'on a dit ici. Dans le cas d'une variable discrète, le mode est déterminé sans ambiguïté. Graphiquement, يعني إلا كان عندك graphique وبغيتي تلقى من خلال ال graphique le mode. في هذه الحالة le mode correspond à l'ordonnée maximale ou bien Au bâton, يعني l'ordonnée maximale au bâton le plus long. يعني غتمشي في ال graphique ديالك لاطول bâton. Alors اطول bâton يعني هي اللي عندها اكبر effectif. وهادشي اللي قلنا حنا كيفاش نعرفوا ال mode، تمشي نقلبوا على ال modalité اللي عندها اكبر effectif. و puisque غيكون عندها اكبر effectif، alors غيكون عندها ال bâton le plus long، اطول bâton. ديك ال modalité راه هي بالنسبه لينا le mode ديالنا. لا كان عندك comme ça une distribution statistique، كيفاش ممكن انك تلقى le mode؟ ولكن بشرط، هذا في الحاله الا كان عندك un caractère اللي هو quantitatif discret، c'est très facile. Alors غتمشي تقلب في les effectifs وتشوف اكبر effectif عندك. هنا بالنسبه لنا les modalités 0، 1، 2، 3، 4 عندهم كل وحده منهم عندها l'effectif ديالها. 0 عندنا منها 12، واحد عندنا منها 16، جوج عندنا منها 14، ثلاثة عندنا منها 25، و4 عندنا منها 13. 80 راه ال total، هذه ما عندنا ما نديرو بها، حنا تنشوفوا غير l'effectif ديال les modalités ديالنا. بالنسبه لينا ال modalité اللي عندها اكبر effectif هي 3، اللي هي bien sûr l'effectif الكبيره هي 25. Alors هاد l'effectif هي اكبر وحده par rapport les autres. اذا بالنسبه لينا في هاد الحاله le mode ديالنا c'est très simple، اللي هو 3. Alors la réponse ديالنا في هاد الحاله هادي، le mode est 3. Alors كما شفنا، c'est très facile و تا graphiquement c'est très facile باش اننا نلقاو le mode. Alors, on passe maintenant pour le cas d'une variable continue. Ça veut dire في الحالة ملي تيكون عندك un caractère اللي هو quantitatif continu. Quantitatif continu. Dans le cas d'une variable continue, bien sûr, كيفاش نعرفوا un caractère اللي هو continu؟ قلنا فاش les modalités ديالو تي acceptاو des valeurs intermédiaires، يعني ممكن انهم ي acceptاو des valeurs intermédiaires. العكس، pardon، العكس ديال discret. Discret كما قلنا ما عمرو يمكن ليه انه ي accepter des valeurs intermédiaires. بحال هنا l'exemple اللي خدينا، le nombre d'enfants. Alors le nombre d'enfants ما يمكنناش نقولوا دري ونص، يعني يا عندنا دري، جوج، ثلاثه، يعني بالنسبه للوليدات يا عندنا ولد، جوج، ثلاثه، اربعه، يعني ما يمكنش يكون النص والربع، ما تيقبلوش. داكشي علاش تنقولوا c'est un caractère اللي هو discret. Alors ال continu، ça veut dire un caractère اللي ممكن انه ي accepter des valeurs intermédiaires، يعني تي accepter الربع والنص وفاصله 25 وفاصله 30. Alors ما كاينش المشكل. Dans le cas d'une variable continue, lorsque les données sont représentées par des classes، لان bien sûr في الحاله ملي تيكون عندنا un caractère continu لان يقدر ياخذ بزاف ديال les valeurs اللي هما infinies، داكشي علاش نديروه وسط واحد ال classe اللي هو bien sûr intervalle. Alors on représente une variable continue par des classes. Deux cas peuvent se présenter selon que les amplitudes sont constantes ou pas. Alors, في الحالة déjà شفنا les amplitudes. Les amplitudes هي la taille de classe. تنعرفوا باش ن calculيو l'amplitude، تنشدوا ال borne supérieure ديال la classe وتنقصوا منها ال borne inférieure. مثلا في هذه الحاله هذه، في هذا ال classe هذا اللي هو 100، 200، تنشدوا 200 ونقص منها 100، لان تن éviter يكون عندنا ال moins، لان ما عندي ما نديرو بها. داكشي علاش تنشدوا اكبر يعني هنايا valeur وتنقصوا منها اصغر valeur، يعني ال borne supérieure moins ال borne inférieure. تنديروا 200 ناقص 100 تتعطينا l'amplitude اللي هي la taille de classe. Alors هنا قلنا تيختلف ال traitement ديالنا في ال recherche ديال le mode على حسب واش عندك les amplitudes قد قد ولا مختلفين. Ça veut dire هنا خصك تحسب كاع les amplitudes وتشوفهم واش قد قد ولا مختلفين. الا كانوا قد قد غيكون عندنا واحد traitement، ولكن الا كانوا مختلفين غيكون عندنا traitement مختلف، يعني تتزاد واحد l'étape اللي غنشوفوها. Lorsque les amplitudes des différentes classes sont égales, le mode est déterminé sans difficulté. هذه في الحاله الا كانوا عندك les amplitudes ديال les classes ديالك كلهم بحال بحال، alors c'est très facile انك باش تلقى le mode ديالك في جوج ديال les étapes. ولكن الا كان les amplitudes ديالك ماشي قد قد، غيخصوك ثلاثه ديال les étapes، يعني تتزاد عليك واحد l'étape هي الاولى. Bien. Alors, إلا كانوا les amplitudes des différentes classes sont égales, le mode est déterminé sans difficulté, mais en deux étapes. On détermine d'abord، هذه كما قلنا deux étapes في الحالة إلا كانوا les amplitudes بحال بحال ماشي مختلفين، غيكون عندك جوج ديال les étapes. On détermine d'abord la classe modale. خصنا في المرحلة الأولى نلقاو ال classe modale ومن بعد عاد نقلبوا على le mode وسط ديك ال classe. Bien, on détermine d'abord la classe modale qui correspond à la classe présentant l'effectif ou bien la fréquence relative la plus élevée. Bien, alors هنا غنهضروا على la classe modale. La classe modale شنو هي؟ هي ال classe اللي محصور فيها le mode. Ça veut dire هي ال classe اللي غتلقى وسطها le mode. وكيفاش غنلقاو هاد ال classe modale؟ Alors غتمشي تقلب على اكبر effectif. La classe modale هي la classe اللي عندها اكبر effectif ou bien اللي عندها اكبر fréquence relative. Pardon. Alors هنا بالنسبه لينا في هاد la distribution، هاد l'exemple هذا اللي غنشوفو، بغينا نقلبوا على classe modale. اذا غنمشي نشوفوا les effectifs ديالنا. هنا تاكدنا بان les amplitudes ديالنا راه كلهم كبحال بحال، قد قد. Alors 200 moins 100 غتعطينا 100، 300 moins 200 غتعطينا 100، 400 moins 300 غتعطينا 100، و 500 moins 400 غتعطينا 100. Ça veut dire بان عندنا 100 في كاع les classes. مزيان. Alors هنا غنقلبوا على ال classe modale. Classe modale هو la classe ديال ال modalité اللي عندها اكبر effectif. اذا اكبر effectif عندنا هنايا هي 40. اذا ال classe modale ديالنا هو 300 400. Ça veut dire بان le mode ديالنا راه محصور ما بين 300 و 400، يعني ما يمكنش يكون قل من 300 وما يمكنش يكون اكثر من 400، يعني محصور ما بين 300 و 400. Alors هنا غتعرف راسك واش غلطتي ولا راك صحيح. الا لقيتي le mode، مثلا هنا لقيتي la classe modale ديالك هي 300 400 وخرج لك le mode قل من 300 ولا اكثر من 400، تتعني راك غلط، لان خصو يكون محصور ما بين 300 و 400، يعني في هذه ال classe هذه. Bien. Alors, la classe modale correspond à la classe présentant l'effectif ou bien la fréquence relative la plus élevée. Alors, في هذه الحالة هذه أكبر effectif عندنا هي 40. Alors, NI égale 40 هي أكبر effectif. Alors, بالنسبة لنا la classe modale ديالنا، يعني la classe اللي محصور فيها ال mode، هي 300 400. هذه l'étape الاولى، اننا قلبنا على ال classe modale. غندوزو دابا l'étape الثانيه. L'étape الثانيه هي خصنا نكالكولو le mode. لا بغيتي تكالكولو le mode، خصك تابليكي هاد ال formule هادي اللي هي le mode MO égale quoi? Égale L1 plus entre parenthèses D1 divisé par D1 plus D2 multiplié par A. A اللي هي bien sûr l'amplitude de classe modale، يعني classe modale اللي حسبناه هي l'amplitude ديال هاد ال classe هذا. Bien. Alors نتعرفوا على هاد les éléments اللي عندنا. Alors بالنسبه لينا L1 شنو هي؟ L1 est la limite inférieure de la classe modale. Ça veut dire هي ال borne inférieure، ال borne الصغير ديال la classe modale، يعني هاد classe modale مهمه لان هي اللي تنعتمدوا عليها. بالنسبه لنا L1 هي 300 300. Ça veut dire شنو هي؟ هي ال borne inférieure. ديما تناخذ ال borne inférieure ديال ال classe modale. Très bien. Plus شنو؟ D1. Alors خصنا نتعرفوا على D1 و D2. D1 هي تتعاود جوج المرات، يعني تنحطوها هنا وتنحطوها، هي نفسها هي نفسها. شنو هي D1؟ D1 est la différence entre l'effectif de la classe modale et l'effectif de la classe précédente. يعني هي la différence ما بين l'effectif ديال ال classe modale، هاد l'effectif هادي. Alors هنا بالنسبه لنا ال classe modale ديالنا هو 300 400، l'effectif ديالو هو 40. يعني الا بغيت نلقى D1 شنو تندير؟ غناخذ 40 moins l'effectif اللي قبل منها directement. اللي قبل منها شنو هي؟ L'effectif اللي قبل منها هي 20. اذا هنا لا بغيت نحسب D1 غندير 40 ناقص 20، هذه هي D1، يعني l'effectif ديال ال classe modale ناقص l'effectif اللي قبل منها، la classe précédente، يعني اللي قبل منها. Bien. Alors D2. D2 est la différence entre l'effectif de la classe modale، هي la différence ما بين l'effectif ديال ال classe modale toujours اللي هي 40 بالنسبه لل classe modale ديالنا اللي هو 300 400 et l'effectif de la classe suivante، ال classe اللي من بعدها. اذا ال classe اللي من بعدها هنا هي 400 500، l'effectif ديالها هي 30. اذا لا بغيت نكالكولي D2 شنو غندير؟ غندير 40 ناقص 30. D1 هي l'effectif ديال ال classe modale ناقص اللي قبل منها، و D2 هي l'effectif ديال ال classe modale ناقص اللي من بعد منها. هكذا غنحسب D1 و D2. Bien. اذا بالنسبه ل D1 غندير 40 ناقص 20، بالنسبه ل D2 غندير 40 ناقص 30. ما عمر هاد ال valeur غتخرج لك بال moins. C'est clair? Alors ما عمرها تخرج لك بال moins. علاش ما تخرجش بال moins؟ لان ديما عندنا اكبر effectif هي ديال la classe modale multiplié par A. شنو هي A؟ A هي l'amplitude de la classe. كيفاش نكالكولي l'amplitude حنايا؟ L'amplitude هي la différence ما بين ال borne supérieure وال borne inférieure ديالاش؟ ديال ال classe modale. Bien sûr هاد l'amplitude اللي تنهضر عليها تتكون ديال ال classe modale. اذا في هاد الحاله باش نكالكولي l'amplitude ديالي غندير 400 ناقص 300، 400 ناقص 300 اللي هي 100. Bien. Alors on passe maintenant pour l'application. نابليكو هاد ال formule هادي. اذا بالنسبه لينا le mode شنو تيساوي؟ تيساوي هنا ال borne inférieure ديال ال classe modale اللي هي 300، ها هي 300 زائد D1. قلنا D1 شنو هي؟ هي l'effectif ديال ال classe modale 40 ناقص l'effectif اللي قبل منها اللي هي 20، divisé على ياش؟ على D1 نفسها. ها هي شفتوها عاوتاني 40 ناقص 20، D1 تنعاودها زائد D2. D2 شنو هي؟ هي l'effectif ديال classe modale اللي هي 40 ناقص l'effectif اللي من بعدها. شنو من بعدها؟ 30، يعني 40 اللي هي l'effectif ديال classe modale من بعدها 30، اذا 40 ناقص 30 multiplié par l'amplitude ديال اش؟ ديال classe modale. راه déjà حسبناها، درنا 400 ناقص 300 هي 100. Alors هنا من حطينا l'application numérique، شنو تيبقى لينا؟ تيبقى لينا اننا نبسطوا les calculs ديالنا اكثر. اذا بالنسبه لينا هنا le mode égal 300 plus هنا 40 ناقص 20 هي 20، 40 ناقص 20 هي 20، و 40 ناقص 30 هي 10. اذا بالنسبه لينا هنا ولات 20 divisé على 20 زائد 10 multiplié par 100. اذا هنا c'est très facile باش انني نحسب، غنشد ال calculatrice ديالي ونحسب، c'est très facile. Alors هنا الله يرضي عليكم، القواعد ديال ال maths خصنا نحترموهم. تنعرفوا بان ديما القسمه والضرب تيسبقوا الطرح والجمع، لان هنا عندنا جمع وعندنا قسمه وعندنا ضرب، هنا خصني نعرف الترتيب ديالي. Alors تبعوا معايا شنو غندير. Alors هنا غنبدا انا بهاد القسمه هذه، شنو غندير؟ غندير 20 مقسومه على شحال؟ على 20 زائد 10 هي 30، اذا مقسومه على 30 غتساوي 0.66. غنضربها في 100، يعني سبقت هاد القسمه والضرب، عاد نرجع لهاد الزائد، اذا خرجت 66.66 زائد 300، يعني غنزيد هاد 300 هادي. ديما تبعوا الطريقه اللي وريتكم باش يخرج لكم ديما ال calcul ديالكم صحيح. اذا هنا خرج ليا le mode ديالي 366.67، يعني هنا درنا l'arrondissement، رحنا déjà شفنا القواعد ديال l'arrondissement 366.67. C'est très facile، تبعوا مزيان هادشي اللي قلت لكم وديما غيخرج لكم le mode ان شاء الله صحيح. Bien، غنشوفوا هنا هاد ال remarque اللي هي مهمه. Lorsque les classes sont inégales، alors الا كانوا les classes ديالك ماشي قد قد، يعني la taille ديالهم ماشي بحال بحال، la taille ديالهم ماشي قد قد، ça veut dire بان les amplitudes ديالك غيكونوا مختلفين. Alors في هاد الحاله شنو خصنا نديرو؟ On corrige d'abord les effectifs. راه déjà شفنا كيفاش نديرو la correction ديال les effectifs، راه شفناه. Alors تنكوريجيو les effectifs كيفاش؟ تنعزلو bien sûr واحد l'amplitude de base كما شفنا في l'exemple اللي خدمنا عليه في le cas فاش بغينا نديرو l'histogramme، وديك الساعه تنقسمو عليهم وتعطينا les effectifs corrigés. Alors الا كان عندك les amplitudes ماشي قد قد، l'étape الاولى انك دير la correction ديال les effectifs، ومن بعد تتبع هاد les étapes اللي شفناهم دابا. يعني الاختلاف فين كاين؟ كاين غير في مرحله تتزاد انك تدير la correction ديال les effectifs عاد تخدم هاد الخدمه اللي شفناها دابا. Alors pour le reste كما قلنا هنايا، يعني من بعد la correction ديال les effectifs الا كان عندك les amplitudes ماشي بحال بحال، le mode se détermine de la même manière، يعني تلقاه بنفس الطريقه dans le cas d'amplitude constante. Bien، alors j'espère بانكم راكم فهمتوا مزيان وبان الامور راها واضحه، وتا كان عندكم pardon شي سؤال راه ممكن انكم تسولوه وانا نجاوبكم عليه ان شاء الله. يلا الله يعاونكم، وان شاء الله في la séance الجايه ديالنا غنشوفوا la médiane.